Şöminelerinizi kaloriferi sisteme dönüştürüyoruz. Şömineniz üzerine 60 santim yüksekliğinde, 40 santim çapında içinden boru geçen 50 litrelik şamandıralı, emniyet subaplı su tankını yerleştiriyorsunuz. Şömine yandığında üst borudan çıkacak sıcaklık su tankını ısıtacak. Isınan su devre daimli su dağıtım pompası ile odadaki radyatöre gönderilecektir. Radyatörden geçen sıcak su tekrar şömine üzerindeki tanka devre daimli olarak dönecektir. Şömine yandığı müddetçe doğalgaza ihtiyacınız olmadan evinizin odaları kaloriferli ev gibi sıcacık olacaktır. Sipariş 0533 304 28 17 www.camevler.com'dan ulaşabilirsiniz.